Ni'n gweld Owen Jones o'n blaenau ni yn parhau i feirniadu y prynhaw yma yn yr heilwen. I ni wedi cael pencampwriaeth y meirch, i ni bellach yn edrych ar bencampwriaeth gwrywedd. Yn y cylch ar hyn o bryd, mae da ni Llanarth Fiery Jack, pencampwr y meirch hun. Mae da ni Danaway Dan, is bencampwr yn y gystadleuaeth honno, ac yna Casgob Delwyn, sef pencampwr y ceffylau ifanc, yr ebol dyflwydd. Ond ar hyn o bryd, i ni yn edrych ar Llanarth Fiery Jack, sef pencampwr y meirch hun. Y tri yma yn mynd ben-ben am deitl pencampwriaeth gwrywedd Adranda 2018. Danaway Dan, yr is bencampwr fan hyn. Is bencampwr y meirch, ia. Felly mi oedd y ceffyl yma'n ail yn ei ddosbarth. Danaway Dani, wrth gwrs yr enw Danaway wedi wneud yn reit dda lenni. A epil Danaway Tango wrth gwrs. Mi fyddwn ni'n gweld Cracklin Rose yn dychwelyd nes ymlaen hefyd. Ond Casgob Delwyn yw'r mwyaf poblogaidd gyda'r dorf wrth gwrs. Yn geffyl 2 oed. Mae yna geffyl y 2 oed wedi mynd yr holl ffordd yn y gorffennol, Pennal Brymor. 2009. Casgob Brenin Dafydd hefyd wedi mynd ar bencampwriaeth yn 2 oed. A wedi gwir mae hwn ar dan yn y cylch prynhaw yma. A heb yngofio Pertho Gwenan Mai, oedd hi'n 2 oed hefyd y tro cyntaf i ennill. Sef e'n ddifyr i ebol dyflwydd ddod i ennill y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth gwrywedd? Wedi digwydd. Ar ôl gweud ni, fe ath Llanarth Fiery Jack fe ath e'n well yn y dosbarth hyn na nath e'n farn ni yn y dosbarth y meirch. A hwn yn mynd i fod yn anodd iawn. A beth am yr is bencampwr Danaway Dan? Felly Danaway Dani, byddwn ni'n disgwyl gweld yn mynd ar bencampwriaeth rhagor oherwydd mae wedi cael ei giro'n barod gan Fiery Jack, ond bosib bydd yn medru mynd ar gil bencampwriaeth gwrywedd. Casgob Delwyn, mae yn ffres tu hwnt, wedi cael hoi ers ddoi wrth gwrs. Felly o bosib bod y ddau arall yn teimlo'r pwysau. Wedi bod yn y cylch yma amser go hir erbyn hyn, ond Casgob Delwyn yn dychwelyd yn ffres iawn i'r bencampwriaeth. Mae Owen Jones fyna yng nghanol y gwrywod yn edrych yn fanylach arnyn nhw. 3 o'i flan, 3 cryf o'i flan, ond pa un fydd yn mynd a theitl pencampwriaeth gwrywedd eleni? O ti'n sôn ag yn arach, Eledd, mae'r gwaith yn mynd yn fwy anodd mewn ffordd. Alle ti feddwl ar diwedd beirniadu byddai'n arwyddad. Ond wyt ti'n cadw edrych yn o cyffylau, wyt ti'n hoff iawn o, a wedi rhoi gwobrau i ddechrau, wedi'n goffo rhannu rhynna. Mae hwnna'n beth caled i wneud. Mae'n mynd yn dynach ac yn dynach. Yn dynach, ond o'n i'n sôn ddo fel, wyt ti'n goffo dechrau beirniadu a fel dy instinct. Dim meddwl gormod amdano fe. Gei di chans i edrych yno popeth yn agos fel mae'r beirniadu mynd mlaen. Falle bod e'n amser i Owen just i cymryd sethach nôl falle a meddwl reit beth mae'n stwmog i'n gweithio fi. A'r rhain sy'n dangos i gyd yn cadw llygad yn graff ar Owen. Felly dwi'n meddwl bod yna benderfyniad. Mae'r Stewart yn mynd i Casgob Delwyn, yr ifanc yn curo'r hun. Yr ebol dyflwydd ddod yma ac yn ffefryn enfawr gyda phawb fan hyn. Felly Adam Smart sydd yn dangos ar ran John Townsend. Adam o Ben y Groes heb fod ymhell o ti. Felly mae rhaid bod rhywbeth yn y dŵr lawr Shetlandeilo yna. Ardal wych. Felly cafodd y ceffyl yma i werthu ymarian mawr iawn yn ebol, wedi ennill yn y sioe Fer Llambed ddwywaith, eleni a llynedd. A'r cil bencampwr wrth gwrs, Llanarth Fiery Jack. Ond Casgob Delwyn, pia hi heddi, yn fab i Gwenllan Deo. Ac o'r un stabal a Casgob Brenin Dafydd. A oedd yn bencampwr yma yn 2 oed yn ogystal, nôl yn 2016. Fel y ti'n gweud, Casgob Delwyn yn ffres, wedi cael hoi fach, ac yn edrych ar ei orau yma ym mhencampwriaeth gwrywedd. Llanarth Fiery Jack a Danaway Dani oedd yn ei erbyn. Felly 4,600 costiodd Casgob Delwyn i John Townsend yn yr arwerthiant nôl 2 flynedd yn ôl. A dyma ni is bencampwr
Llanadd Fiery Jack. Felly Adam Smart sy'n arddangos ar ran John Townsend. A'r beirniad Owen Jones yn y canol. Wel, dysych chi'n gallu potelu'r awyrgylch yma Nilyn Fortune, mae'n drydanol ac yn sicr mae'n dipyn o ffefryn gyda'r dorf yma. Ar hyn o bryd, i chi yn gweld casgob Delwyn. Dyma ni bencampwr y ceffylau ifanc i ddechrau, yr ebol dyflwydd ddod, ond bellach wedi goroni yn bencampwr gwrwedd. Yr adran dy yma yn y sioe. Adam Smart yn dangos casgob Delwyn ar ei orau, yn hannu o ben y gros, Sir Gar. Ac fe fydd e'n hapus iawn i fyd yn mynd yn ôl i ochrau Cwm Gwendreth fyny. Ond llon gyfarchiadau gwresog unwaith eto i casgob Delwyn, pencampwr gwrywedd y sioe 2018.